whakapuakitanga o Te Rūnanga Whakakotahi ki ngā iwi o te ao mō ngā tika o ngā iwi taketake pērā i Ngāi Tāu e te iwi Māori. I whakaū ia Te Rūnanga Whakakotahi i ngā iwi o te ao i te 13 o Māui, 2007. Ka whakamana ia e te Kāwanatanga o Aotearoa i te tau 2010. Ko ana mātāpono ko te tino rangatiratanga me te whai wāhitanga kei roto i te whakapuakitanga he whakamārama me pēhea te whakamahi i ngā mātāpono ki te whakaute me te whakatairanga ake i ngā tika o ngā iwi taketake. Ko te tīmatanga o te whakapuakitanga he whakamārama o ōna mātāpono. E kīia nei, nā ngā tāngata katoa ngā tika tangata. I mua, kāore i whai kaha ngā iwi taketake ki te tutuki i ā rātou tika tangata. Ana, ka āwhina te whakapuakitanga ki ngā kāwanatanga me ngā iwi taketake kia tutuki ngā tika o ngā iwi taketake, kia ōrite ki ngā tāngata katoa. Ka tū te whakapuakitanga ki te taha o te tuituinga whakapūmau o Aotearoa, te Tiriti o Waitangi. E kupu oati o ngā tāngata e rua kia manaaki tētehi ki tētehi. E whakakoia ana te Tiriti ngā tika o ngā tāngata taketake nō mua atu o 1840, ā, i tukuna atu ki tauiwi me te Karauna ngā tika me ngā kawenga kia āhei rātou ki te noho ki Aotearoa. Ko te pūtake o tēnei rauemi e iki i te māramatanga mō ngā paerewa tika tangata e pā ana ki ngā iwi taketake me ngā eringa ki te Tiriti, anō nei te akiaki i te hononga ki te whakapuakitanga hei paerewa whakatutukitanga kia whāia i runga i te wairua pātuitanga me te whakaute tētehi ki tētehi. Tahi, tika tangata. Kei te tangata whenua, te iwi kāinga rānei ngā tika tangata, tāngata, me ngā whakawāteatanga katoa, tae atu ki ngā tika ā-rōpū. He rite tahi te tangata whenua ki ngā tāngata katoa me te tika whakahāwea kore. Kei te tangata whenua te tika rangatiratanga, mā tātou e whakarite tō tātou tūranga whaitikanga me te whanaketanga. Kei te tangata whenua kē te tikanga ki te rangatiratanga hei kāwanatanga motuhake mō rātou anō. Kei te tangata whenua te tika ki te whakahaere, whakawhanake i ō mātou ake whakanōhanga. Kei te tangata whenua te tika ki te iwi tūturu. Te kōrero e whiti, te ora manahere kore me te haumaru. Kei te tangata whenua te tika takitahi me te tika ā-rōpū ki te ora manahere kore, ā, me te haumaru o te iwi motuhake. Kei a tātou te tika whakawāteatanga i te kohuru, te tūkino me te kaha ki tamariki. Kei te tangata whenua te tika ki te noho tauārai mai i te whakawhenumitia he tuku notia i tō tātou ahurea. Kei te tangata wenua te tika ki te noo ei āpori iwi taketake, wenua rānei. E ai ki ō tātou tikanga, kawa oki. Me kaua rawa tātou te tangata whenua e panaia mai i ō tātou whenua i mua i te weriweri whakaaetanga tōmua me te wātea. Te huarahi motuhake ki tō tātou ahurea. Te hoki ki te tiaki me te whakawhanake i ngā āhuatanga ahurea pērā tonu i ngā wāhi tapu, ngā kawa, ngā tikanga, ngā taonga toi me ngā momo hangarau. Mā te Karauna anō e whakarite e hanga he utu tāpae mō ngā mahi pokanoa i murua ai ēnei taonga i ngā wā ki muri. Kei te tangata whenua te tikanga whakapono, a wairua hoki. Kei a tātou te mana motuhake ki o tātou wāhi tapu, taonga tapu me ngā moko mōkai, kōiwi hoki o nā tupuna. Kei te tangata whenua te tika ki tō tātou reo, pakiwaitara, ingoa hoki. Me whai huarahi tōtika te Karauna ki te tiaki ēnei tikanga, me te whai anō kia mārama pai ngā kōti me ērā atu whakanohanga a te Karauna ki te mahi kaitiakitanga a te tangata whenua. Ā, kei te tangata whenua te tika ki te whakatū me te whakahaere i ō tātou uarahi whai mātauranga me te whakarato mātauranga i roto i te reo, ā, me ngā ritenga e tika ana ki a tātou. Kei a tātou anō te tika ki te uru ki ngā kura kāwanatanga me te whakahāwea kore. Me whai huarahi tōtika te Karauna ki te tiaki i tēnei tika. Me mahi tahi te Karauna me te tangata whenua ki te whakarite huarahi tōtika ki te whakaaiti i te whakawhua a whakahāwea hoki, ā, ki te whakatairanga i te whanaungatanga pai ki waenga i te tangata whenua me tauiwi. Kei te tangata whenua te tika ki to tātou ake papaho i roto i te reo rangatira, me te āheinga atu ki ngā papaho a tauiwi whakahāwea kore. Kia ora. Kei te tangata whenua ngā tika katoa i raro i ngā ture mahi o te ao, o te wā kāinga hoki, me te whakahāwea kore i roto i te mahi. Me tau tiaki te Karauna i ngā tamariki taketake mai i ngā mahi kino whakahāwini. Kei te tangata whenua te tika ki te uru ki roto i ngā kōrero whakataunga e pā ana ki a tātou, mā ō tātou ake whakanōhanga. Me mahi tahi te Karauna me te tangata whenua i ngā whakawhitiwhiti kōrero pono mō ngā ture me ngā kaupapa here e pā ana ki a tātou. Kei te tangata whenua te tika ki te oranga mā ō tātou ake whakanohonga me ngā mahi tōrangapū, pāpori me te ohanga. Kei te tangata whenua te tika ki te whakapai ake i tō tātou ōhanga me te hāpori. Me whakatū kaupapa te Karauna hei āheinga atu i ēnei whakapae, tae noa ki ngā hunga kaumātua, wāhine, rangatahi, tamariki, me ngā tāngata hauā. Te aronui atu ki ngā hiahia mō ngā kaumātua, wāhine, rangatahi, tamariki me ngā tāngata hauā. Me whakarite te Karauna te tautiaki i ō tātou wāhine, tamariki hoki i te tūkino taupatu me te whakahāwea. Kei te tangata whenua te tika ki te whakatū kaupapa whanaketanga, ā, ki te whakahaere i ēnei kaupapa mā ō tātou ake whakanohanga. Kei te tangata whenua te tika ki ngā rongoa taketake, ngā mahi hauora hoki me te whai wāhitanga i ngā mahi hapori, hauora, whakahāwea kore. Kei a tātou hoki te tika ki ngā paerewa teitei o te hauora, me aronui te Karauna me te whakatinana i ēnei tika. Kei te tangata whenua te tika ki tō tātou hono ā-wairua ki ō tātou whenua me ā tātou rawa. Kei te tangata whenua te tiakitanga o tātou whenua me ō tātou rawa. Me āhukahuka a ture te Karauna ki ngā tikanga me te kawa o te kaitiakitanga. He tikanga tōtika, me mahi tahi te Karauna me te tangata whenua ki te whakatū tikanga tōtika mō ngā whakahaere i ō tātou tika ki ngā whenua me ngā rawa. Kei te tangata whenua te tika ki te kimi utu mō ngā whenua me ngā rawa i tāhaetia i runga i te kore whakaae. Ko te utunga ko te hakahoki whenua mai me me ngā rawa ki te kore kia rite tonu te utu whakatau. Te manaaki i te taiao. Kei te tangata whenua te tika ki te manaaki i te taiao me te whai oranga mā e te whenua me ngā rawa. Mā te Karauna e āwhina kia kaua ngā paitini moereere e whakaputu ana i runga i ō tātou whenua i te runga i te kore whakaae. Me āwhina mai i te Karauna ki ngā tangata whenua kua painga o te mate paitini. Me whakawhitiwhiti kōrero i te tuatahi, i mua i te whakahaeretanga i ngā kaupapa whawhai ki runga ki ō mātou whenua, koirā te kaupapa hei whāinga mā tātou. Kei te tangata whenua te tika ki te tieki me te whakawhanake i ngā rawa ahurea, te whakairoiro me ngā taonga tuku iho. Mā te Karauna hei whakamana ritenga ki te tieki i te mahinga o tēnei tika. Kei te tangata whenua te tika ki te whakamahi me te whakawhanake i ō tātou whenua, ngā rawa me ngā takiwā. Me whakawhitiwhiti kōrero te Karauna me te tangata whenua ki mua i te whakaae o ētahi kaupapa mahi e pā ana ki ō tātou whenua takiwā. Ko te mea nui ko te mahi ōpapa me te wai. Me whakarite te Karauna he puretumu tōtika mō ēnei kaupapa mahi ki te whakaheke i ngā pānga kino. Kei te tangata whenua te tika ki te whakatau i ō tātou ake tuakiri me te memetanga. Kei a tātou te tika me te whiriwhiri ō tātou whakanohonga. Kei i a tātou hoki te tika me te uri ki roto i ngā mahi hei iwi whenua o Aotearoa. Kei te tangata whenua te tika ki ō tātou ake whakanohanga, tikanga, ritenga me ngā ture e hāngai ana ki ngā paerewa tika tangata o te ao. Kei te tangata whenua te tika ki te whakatau i ngā kawenga mō ngā tangata takitahi i roto i wā rātou hapori. Ahakoa e wehewehea ana e ngā paenga rohe, kei te tangata whenua tonu te tikanga ki te whakaū me te whakapūmau i te whanaungatanga ki ngētehi atu o ngā tāngata ahakoa ko wai, ahakoa nō whea. Ko tā te Karauna e mahi tahi ana ki te tangata whenua e whakapūmau ai i tēnei mōtika. Kei te tangata whenua te tika whakamanatanga o ō tātou Tiriti. Whakaaetanga me te Karauna, kare tēnei whakapuakitanga e whakaiti, e whakakore rānei i ngā tika o ngā Tiriti me ngā whakaaetanga. Mā te noho rūnanga a te Karauna me te tangata whenua ka whakamanatia tēnei whakapuakitanga whai wāhi anō te hanganga ture. Kei te tangata whenua te tika ki ngā āwhina ā-pūtea, ā-hangarau mai i ngā kawanatanga me te pae kotahi ā-taiao mō ngā pānga o ngā tika i roto i tēnei whakapuakitanga. Kei te tangata whenua te tika ki ngā tukanga tōtika hei whakatau i ngā raruraru. Mā ngā pūtea āwhina me ētahi atu āwhina mai i te Kotahitanga o Iwi o te Ao, me ētahi atu rōpū whakahaere o te ao, ā, mā te waihanga tikanga ki te whakaū i te whai wāhitanga ki ngā take e pā ana ki a tātou. Mā te whakatairanga me ngā whaiwhaitanga ake a te kotahi o ngā iwi o te ao, mā ngā kāwanatanga ka whakamana te whakapuakitanga. Ko te whakapuakitanga he paerewa mōkito mō te oranga mana tangata o te tangata whenua me ērā atu iwi taketake. He rite tahi ki te tāne me te wahine te whakaoati i ngā tika o tēnei whakapuakitanga. Kāore tēnei whakapuakitanga e whakaiti i ētahi atu tika a ngā iwi taketake ināianei, ā, āke tonu atu. Kāore e whakaaetia ngā mahi e tuki ana ki te tūtohinga a te Kotahitanga o ngā Iwi o te Ao e whakaiti rānei i te rohe rangatira o ngā kāwanatanga me whakaute i ngā tika tangata me ngā wāteatanga mā tātou katoa.